សួស្តីអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំឈ្មោះបញ្ញាក្នុងមុខវិជ្ជានេះអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងសិក្សាអំពីបញ្ញាសិប្បនិម្មិតដែលហៅជាភាសាអង់គ្លេសថា Artificial Intelligence នៅក្នុងមេរៀនមួយនេះអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងសិក្សាទាំងផ្នែកទ្រឹស្តីក៏ដូចជាការអនុវត្តផ្ទាល់ផងដែរអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនចាំបាច់មានចំណេះដឹងទាក់ទងជាមួយនឹង Artificial Intelligence បញ្ញាសិប្បនិម្មិតក៏ដូចជា Coding បានទេអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏អាចតាមទាន់នៅការអនុវត្តផ្ទាល់ជាមួយនឹងខ្ញុំបានផងដែរដូច្នេះដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរសូមចាប់ផ្ដើមមេរៀនទី1ទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍អ្នកទាំងអស់គ្នាមកកាន់មេរៀនទី1ដែលក្នុងមេរៀននេះអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងសិក្សាថាតើអ្វីទៅជាបញ្ញាសិប្បនិម្មិតដើម្បីឲ្យយើងយល់ថាតើអ្វីទៅជាបញ្ញាសិប្បនិម្មិតអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងត្រូវសិក្សាអំពីពាក្យគន្លឹះមួយដែលយើងហៅថា agent agent មិននិយាយចំទៅគឺជាម៉ាស៊ីនឬក៏ជាកុំព្យូទ័រឬក៏ជាមនុស្សបានផងដែរប៉ុន្តែថាតើអ្វីទៅដែល agent អាចធ្វើអ្វីបានខ្លះ agent គឺជារបស់មួយឬក៏ជាម៉ាស៊ីនមួយដែលវាមើលឃើញទៅលើអ្វីដែលនៅជុំវិញខ្លួនក៏ដូចជាវាស្រូបទៅនឹងសំឡេងដែលនៅជុំវិញខ្លួនវាជាដើមមូលហេតុគឺពេលដែលវាស្រូបទៅនឹងអ្វីដែលនៅពីនិតលើអ្វីដែលនៅជុំវិញខ្លួនវាហើយវានឹង take action បើថាវាធ្វើសកម្មភាពដើម្បីបំពេញទៅនឹងគោលដៅក៏ដូចជា goal អញ្ចឹងសម្រាប់ឧបករណ៍ robot មួយនេះគឺមានបង្កប់នៅកាមេរ៉ាដែលជា sensor ដែលពេលនោះប្រសិនបើកាមេរ៉ាវាឃើញនៅដុំថ្មដែលនៅលើតាមផ្លូវហ្នឹងអញ្ចឹងមានឧបករណ៍នេះនឹងចាប់យកនៅដុំថ្មហ្នឹងដោយអូតូម៉ាទិកឧបករណ៍មួយទៀតគឺជាឧបករណ៍ thermostat ដែលឧបករណ៍ thermostat ហ្នឹងគឺវានឹងបើកនៅពេលដែលស្ថានភាពនៅក្នុងបន្ទប់ចាប់ដើមកើនឡើងលើសពី40ដឺក្រេអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ឲ្យអ្នកទាំងអស់គ្នាតេស្តទៅលើអ្វីដែលយើងបានរៀនមិនមែនតើតើមួយឧបករណ៍មួយណាជា agent ហើយឧបករណ៍មួយណាដែលមិនមែនជា agent ឧបករណ៍ទី1គឺជា sprinkler ដែលវាពិនិត្យមើលវា record នៅស្ថានភាពដែលនៅជុំវិញហ្នឹងហើយប្រសិនបើវាក្តៅអញ្ចឹងវានឹងធ្វើការបើកហើយវានឹងធ្វើការបញ្ចេញទឹកដែលនៅជុំវិញដែរបាទមួយទៀតគឺជាប្រភេទ sprinkler មួយទៀតដែរប៉ុន្តែវាធ្វើការបើកនៅពេលជារៀងមកម៉ោង3បាទអញ្ចឹងមកថានៅពេលម៉ោង3គឺវាបើកតែម្ដងអញ្ចឹងអ្នកនរគ្នាអាចចំណាយពេលមួយភ្លែតដើម្បីគិតមើលថាតើឧបករណ៍មួយណាជា agent ហើយឧបករណ៍មួយណាមិនមែនជា agent ចឹងចម្លើយរបស់យើងគឺ sprinkler ទី1គឺជា agentព្រោះសារតែវាបានធ្វើសកម្មភាពដែលវា sense បរិស្ថានជុំវិញរបស់វាតើស្ថានភាពរបស់វាប្រមាណដែរបាទជាងវា records weather condition ឧបករណ៍ sprinkler មួយទៀតមិនមែនជា agent នោះទេមូលហេតុគឺដោយសារតែឲ្យតែម៉ោង3គឺវាបើកហើយវាមិនបានពិនិត្យមើលទៅលើបរិស្ថានជុំវិញខ្លួនរបស់វាទេអញ្ចឹងវាបាត់នៅផ្នែកដែលជានិយមន័យនៃ agent អញ្ចឹងសម្រាប់មនុស្សយើងផ្ទាល់យើងឃើញថាយើងអាចធ្វើសកម្មភាពដែលឆ្លាតជាងនេះដែលឆ្លាតជាងនេះអញ្ចឹងបានថាយើងជា agent មួយប៉ុន្តែ agent របស់យើងគឺជា agent មួយដែលពិសេសបានថាយើង make បានថាយើង take creative actions យើងបង្កើតនូវសកម្មភាពដែល creative ដើម្បីបំពេញទៅនឹងគោលបំណងរបស់យើងឧទាហរណ៍ថាមនុស្សរបស់យើងយើងមានសុទ្ធមួយអញ្ចឹងមនុស្សរបស់យើងអាចធ្វើម្ហូបបានច្រើនតាក់ទងជាមួយសុទ្ធនឹងអាចឈៀនអាចស្ងោអាចចំហុយជាដើមហើយមិនតែប៉ុណ្ណោះជាមួយនឹងការវិវត្តនៃបច្ចេកវិទ្យាដែលមនុស្សជាអ្នកបង្កើតអញ្ចឹងយើងក៏មានជា agents ដែល make creative actions តោះនេះបានផងដែរសរុបមកគឺទាំងមនុស្សទាំង AI agent គឺស្ថិតនៅក្នុងក្រុមតែមួយដែល sense the environment ហើយពួកយើងគឺ make creative actions ដើម្បីឆ្លើយតបទៅនឹងគោលដៅរបស់យើងកុំឲ្យខាតពេលយូរយើងទៅមើលឧទាហរណ៍ផ្សេងៗទាំងអស់គ្នាទាក់ទងជាមួយនឹង AI agents អូខេសម្រាប់ AI agent មួយនេះគឺសំដៅទៅលើ chatbot បានន័យថាតាមរយៈការប្រមូលព័ត៌មានទាក់ទងជាមួយនឹងការឆ្លើយតបរបស់អ្នកប្រើប្រាស់អញ្ចឹងយើងអាចបង្កើតជា chatbot មួយដែលនឹងផ្ដល់នៅចម្លើយទៅនឹងសំណួររបស់អ្នកប្រើប្រាស់បានអូតូម៉ាទិកតែម្ដងអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ថាប្រសិនបើគាត់សួរតទៅជាមួយនឹងប្រភេទនៃបន្ទប់អញ្ចឹងគាត់យើងអាចចាប់យកពាក្យបន្ទប់ហ្នឹងប្រភេទនៃបន្ទប់ជាដើមអញ្ចឹងពេលនោះ chatbot នឹងចាប់យកចំណុចសំខាន់ទាំងអស់ហ្នឹងហើយវានឹងធ្វើការឆ្លើយតបមកវិញជាមួយនឹងរូបភាពផ្សេងៗតែតទៅជាមួយនឹងប្រភេទនៃបន្ទប់ឧទាហរណ៍ទី2គឺនិយាយឲ្យស្រួលស្ដាប់គឺតទៅជាមួយនឹងកម្មវិធីទូរស័ព្ទរបស់យើងឧទាហរណ៍ដូចជា Siri ជាដើមចាំពេលដែលយើងនិយាយទៅកាន់ Siri យើងសួរសំណួរអ្វីមួយទៅកាន់ Siri វាថោសួរតើតើស្ថានភាពប្រមាណដែរនៅក្នុងពេលឥឡូវហ្នឹងអញ្ចឹងវានឹងឆ្លើយតបមកយើងវិញថាអូខេគឺស្ថានភាពនៅក្នុងបន្ទប់របស់យើងប្រមាណស្ថានភាពនៅក្នុងទីក្រុងរបស់យើងប្រមាណជាដើមអញ្ចឹងការឆ្លើយតបអូតូម៉ាទិកនឹងហើយជាឧទាហរណ៍មួយនៃ agent គឺវាស្រូបនូវសំឡេងរបស់យើងវាចាប់យល់នៃអំពីអ្វីដែលយើងនិយាយហើយវាឆ្លើយតបមកយើងអញ្ចឹងសម្រាប់មនុស្សក៏ដូចជា AI agents same គ្នាគឺមានប្រតិបត្តិការផ្សេងៗគ្នាអូខេអញ្ចឹងពេលខ្លះ agent ហ្នឹងគឺពិនិត្យមើលទៅលើរូបភាពទៅលើសកម្មភាពដំណើរការនៅក្នុងកាមេរ៉ាពេលខ្លះទៀតវាមើលទៅលើផែនទីពេលខ្លះទៀតវាមើលទៅលើសំឡេងជាដើមអញ្ចឹងបើថា agent ដែលខុសប្រភេទគ្នាគឺវាមានទម្រង់ក្នុងសកម្មភាពផ្សេងៗគ្នាអូខេអញ្ចឹងតើតើយើងធ្វើដូចម្ដេចដើម្បី
mưa thật ta hết ấy bạn agent nó ai thua sản phẩm toàn bạn chẳng cùng nó cứ đồng bay promo phần bên chimon sơn chẳng bên đại bị promo phần bên rui thái bên nút bên tạm đán bên bình đợt mưa từ lừa trong nội business này được cầu bay đại giải tiền bán trong sản kháng đại giải tiền bán trên phí từ nơi đại bị ban promo bằng mình và toàn một tiết bên đại promo bán hái bên đang chập vô ở tuần này tuần luôn lắm đồng bay vừa chỉ sản phẩm creative mới đã bùng bính từ lừa cùng nó bảo việc chúng mình ở những phía chịu thì họ xem xét đặt tôn chỉ mùi năng opco này mùi này mùi thà ta opco nó chia agent direct ok chẳng thì mùi opco thì mùi cứ đặt tôn chỉ mùi năng màu rô đại rô nó riêng rô màu trầm mùi sai sản phẩm thì thà ta opco mùi nó chia agent rất cơ mềm mềm ok chẳng chấm lão ý sản phẩm sản đồ mùi này cứ về mềm mềm chia agent thì về mấy phía sau riêng chỉ mùi năng opco bánh tập bánh bánh đá chúng mình đi thao việc mình bàn bình đặt mới từ lứa ở bên này nó chung mình luôn như thế chẳng ở đó mà cùng với sai phải cứ quên được rồi vì mà bạn kết thật tá ok nó chung với bên ở đường về khác cả làm thế bạn ok ôn thao mình rất cứ công tác bật lửng ôn thao nó học nếp chơi công tác bật công tác bao chỉ đạo chẳng tá ôn co mới nắn chi agent này thì chấm lão ấy cứ mình mèn luôn thế vì biết bây giờ sai từ lứa nhưng chơi công tác này mà đi thao bây giờ sai bảo sao mà dương chơi báo viên là báo chơi bật viên là bật vì mà bàn bình đặt mới từ lứa bài thanh chụp bên khuôn viên một tí. Ok, mỗi tiết cứ chi prophet này xong thì đặt bom thủ lý. Chẳng ta opco mới nít chi agent này thế. Opco mới nít cứ chi agent. Bởi sao tại thì mỗi cứ viết phương đồng nào chụp bên tiền bao nhiêu viên đang chạm cho thật ta cái này nó đại miền thủ lý. Chẳng phải là việc khuôn thủ lý cứ viên sâu nhiều làm. Ok, mỗi tiết cứ chi opco lan bình chi. Chẳng dùng miền làm bình chi dùng viên ở remote control mỗi dùng viên ở công tạm dùng viên ở opco sẽ bình chi mỗi. Tổng một tiết dùng bình chi lan từ space space làm làm chỉ làm. Tất cả opco mới nâng chi agent này thì opco mới nâng mình chi agent này thì mục đích cứ để sao tại vì phải pro được tam ở đây để dùng cho vì mình ban bình đợt mới từ lâu ở đây để chúng mình luôn vì vận tải bao giờ mà dùng giấy đặt tôn chúng mình làm để bảo lại ô tô mình thích đòi mình miền đại mình chi nút tiếp viết chi agent mối tiếp cứ chi ca đi ca out suggestion được không email bao giờ chẳng qua thôi bây để dùng prapra email dùng số email chẳng bây để dùng cái phong thái số xe vì đang load chi suggestions vì đang load chi biết được có chi clear để chúng nuôi được cái số xe bao giờ ở bàn lớn cứ bị ở chi suggestions bạn chương trình nào chứ ta táo và chạy chia mùi nó chia agent này thì ok opco mùi này cứ chia agent bài tham chạy chia đại dương prao nó không chia mèo nó cứ chia agent rồi ra tại việt thu ca của mẫu phần biến ở đây đại nẹp prao prao của tay từ xế đó đại đại cho đó chẳng phải nó p đại dương là xế trong nó clear đại tiện tô chỉ mùi nó ở đây đại kết hợp prao vì muốn chẳng về nó ở chia suggestions mà khăn gì ok mùi tiếp cứ chia opco đại dương prao nó không phản tí đại dương p đại dương chất từ lửa tương đại đại dương trong tới về nút viên bắt đầu chỉ phơi đại dương cua tạt tạm phơi nắng nằm bay từ đó cũng đại bao nhiêu tao opco mới nick chỉ được có phải chạy chỉ muốn chỉ agent này thì trong lái cứ viết chỉ agent và sao tại viết thuê ca kiện này viết thuê ca của một tên đấy đã tôn trọng mùi nắng trầm ngái có được chỉ tạm phơi xem xét nằm bay từ đó cũng đại chấp bên đại viết của một rồi háo viên phim tiếp là tao phơi mùi nát đã chết bằng phốt đẹp như phơi mùi nát đã stress đã ok trong lái bằng top đại dương từ riêng đã tôn trọng mùi nắng ca của một bộ miếng là para sensor chúng tam các đồng nước tại tôn chỉ mùi năng dùng lấy này agent cứ promo quảng biến vì bài thanh này chúng mình không biết làm mấy bậc cao chí creative actions làm mấy bậc vĩnh từ lứa cùng ngọn mà dùng chúng sùng núi xua thả ta với promo từ lấy ban đầu việt nam chúng với promo từ lấy tam là gì ạ sensor này này hay là mập agent cứ khóc prophet khóc khóc này cứ viên viên prophet này sensor khóc khóc này phòng đại ok chúng sùng mập một lúc rồi bỏ dưỡng cứ dương miên nhiên nước nông ca đằng ông pi bài than chung bình khuôn là bao giờ vì nhiên này dương prapra đại dương đằng chỉ tu tới cứ miền pram thống cứ tại tôn chung bình thật chi có đôi chi ẩn đa có đôi chi phnet có đôi chi trong một chỉ đạm ok chắc những đằng thay agent về ở miền thật chi về ở miền trong một về ở miền một đại dương thì còn miền phnet đại dương thì chắc như tay đặt ngon thật tá viết một mẫu tên lấy ban đầu là việt nam phải bắt đầu về ở miền thật chi về ở miền trong một về ở miền một đại dương còn tay về miền ở bắc mỗi đại hai tháng sensor là mấy chùm núi đó cả promo tình lấy pi bài than chùm bên khuôn về và ok chắc xem là ô tô ho mới được chia voice assistant được có Siri xem là ô tô thằng lúc cứ bên miền là sensor là mấy strop tình năng sầm lấy được có những hai chia phía sau để thằng microphone về để biết chập sầm lấy bao nhiêu rồi hai bên đường dây ở đây để những màn giấy giờ tôi bị phía là mấy đó chùm lại mà dùng mình ok ô tô ho mới prophet tiết cứ tiện tôi chùm mùi năng light sensor bài này than viên năng pin đặt mới từ bài than chùm bên khuôn về thà tá không bạn nhà cá nó cứ ngật ngật của mặt nè chắc là sân bờ cái đầu nạ cam mỗi đại ngật kháng trong bên nông viên nông lúa lớn là tam còn lại sản phẩm nuôi trồng phơi
cả thử ẩm này cứ vì mình phòng bệnh giáo mũi cứ chui đòi nẹp bó nằm bầy cột đấng thật tá nơi cả lại múc mình lại trong phần đại tế. Ok, chẳng như chọc lăng thử tay mũi nó khá nghĩa tại tôi chú mũi nâng ở sensor đại miếng nâng tu sắp đây bọn này tỏ khá nghĩa chẳng ta tu sắp bao giờ mình ở sensor đại chạp vô cặp bạc đại tế ta tu sắp bao giờ mình phần đại tế nâng ngày ta phần đại bó tu sắp bao giờ chia ở vầy đại nâng ngày ta ta chia bó tu sắp giờ nó chia ở vầy đại nâng ngày chẳng chả lần tí pi nâng cứ chia cả rốt cam bị thi nâng tu sắp đại chứ không tu sắp đây bọn này bên cam bị thi ở vầy khác này thì mũi cứ prap này ngọc này thật ta nó không được lại nè mũi tiếp ta cam bị thi mũi nát này chập nhớt nơi ca thua đầm lá rồi có ca thua chầm lá bọn này ngọc này hỏi ta cam bị thi mũi nát này nâng bố từ lứa cầm đặt bình lừ này ok chắc nhưng cậu lấy bằng mũi chầm lói nên sầm nuôi bỏ dương ngọc này và nhưng tay sản xuất kết khi ta nhưng tu sắp bỏ dương về đại dương bảo sao là ngày dương bên chiều dùng brand fingerprint là dùng brand snap bên đại bao nhiêu này chẳng nó ngay cái chia sensor này cả touch này cả bạc bao nhiêu này tụ sáp bao nhiêu mũi tiếp cái chia sensor này để tôi chúng mình nộp này nhá này cả mở cười chẳng không tụ sáp bao nhiêu miếng camera thôi nó hiện là người đại biến nó chỉ bà ra nó bị thọt rụng chỗ nào thì bấy cái chặt tôi chúng mình tự chia là ngay chẳng tụ sáp bao nhiêu ai lưu dương tai bao nhiêu microphone này ok chẳng nhưng cho một cái challenge TP bao nhiêu là ngay chẳng để tôi chúng mình Google Map rồi chỉ Apple Map chỉ đám chẳng không cam thì nó cứ cái bà sensor đã chập nhớ tí cái này để nhận mũi tiếp cứ tiếp tục chỉ mũi nâng cao vua từ nơi cả đa bỏ dương cả ta dương đa ban bàn chạy hiên nâng cao ban bàn của lỗ bàn chạy đạp cho những bên cam bị thi tiếp tục thị trấn chỉ mũi cam thì sau cùng phía là ngay rồi chỉ cam bị thi tiếp tục cho Apple tiếp tục về health chẳng cam bị thi thằng on nâng hai đại para sensor đại dương thu đầm nào này ok chẳng ưu thì họ trong cái bỏ dương cứ tiếp tục chỉ mũi nâng ở bồn lử đó này bồn lử chẳng những khi nào không tụt sập đây bỏ dương vì chán về đại dương đại được hạt ngay viên nâng ở bằng can bồn lử bồn đầm bấy cũng ở dùng bị bạn không cam mưa tụt sập này chẳng những ai sẽ vào tập can không tụt sập bao nhiêu đã ca sẽ bật lửa nó ở tụt sập bao nhiêu sẽ bật lửa ô tô tất cả phải giả cao về ok chẳng ở dương miền AI dimension chỉ ra những người ở bậc coi chỉ ra là nhưng mà một cái tôi chụp AI đó là mấy đó sáng chỉ cái đồ chạm ngay bao nhiêu chẳng ưu thao đi chịu bậc coi mới đi bên đó người para sensor camera là mấy chạm đâm thao ok cái lại nát đây ở bên miền có chuyện đại một bàn cao mới nấm trong bên đây bị chặt bán là trong bên đó viên thu được nào từ vậy nó hay viên được sốt nhớ có chuyện đại một bàn cao nó làm bây sầm át làm smart thông mọi việc này ok mũi tiếp cứ chia camera sensor mũi tiếp làm bây vua từ nơi nhận bên này cao đầu tiên bọc cùng cầu bọc còn cái lại nó cứ miếng sensor này miếng sensor mũi này càng khéo này miếng sensor mũi càng khéo đại bên nấm bên đây nhớ độ chào đầu tiên chính trong bài thao việc mình cầm năng sử cọt lừa vía tiền này trong bài thao việc chặt rốt bị bên nấm hồi đó bên đấy vì mình cảm giác rằng con lừa vì mình để chấm cứ bên đấy dựng nặng trả được mình những châu được nó mà bảo được mình này chẳng bên đó cứ ở bên mình cảm giác rằng con lừa này chẳng bên này ai đấng ông pi dạng bên này cả được mình mọi chuyện này ok chẳng mối tiếp cứ tại tôi chỉ mối năng cả đặt bật lửa sensor năng ngay sản phẩm này hai tập người chia sẻ chẳng cả đặt sensor chia bật lửa bạn đó cứ mình sẽ là sản phẩm maintenance cứ đồng bay đồng tha ta miền hai tấc nước non an đại tệ trong thò thà nước bê giúp nè ngay trong bờ sông mà nước khơi miền bình lữ nè ngay bài tha ở bên nó cứ nơi miền hai tấc nước non an nè ngay hay bờ sông bờ miền bình lữ tiếp bài tha ở cồn cỏ của bọn nước non tấc trong trong lực học hiện tích nè ngay trong ai ai chưa rung bên trở lại nước bạn nè ta ta agent có thừa bấy từ lượn vài mình mặc quát đồng bấy thừa cam phê bấy kia nè ngay đồng bấy check it to again ok trong môn năng mình chọn miền thì mới bao giờ trong sân khách mới đến ở đây là bao giờ thì mới bao giờ chăng ở xem là big take away bao giờ cứ tìm mối trong cái đặc điểm vì một lúc theo một lúc có đôi chi ủng hộ xem xét vì ai chỉ AI agent này nó đáp ná sẽ cảm biết bao biết cứ vì sense nơi surrounding được coi environment bao biết này vì ai bộ phận miễn trên phí bài thang chung với khuôn bao biết làm mấy take creative action bài thang làm mấy và cả chỉ sẽ cảm biết mối đã chặn mấy làm mấy một pin cô một lòng một cái này hay xem là ca bộ phận miễn cứ dùng para sensor làm bay bộ phận miễn là nắng nắng ấy hay xem là model xem xét như co xem là agent xem xét kia cứ cái para sensor xem xét kia còn lại làm bay bộ phận miễn còn nắng cái này cứ chỉ ca bên chọn miễn là tìm mũi nếu bên bắt top này thằng kia nó sắc sao một pi làm lá cá này ca bộ phận chân này còn nắng có đôi chi làm lá cá này cá take creative action mạnh mẽ ok chứ chụp nên là miễn là tìm pi thằng kia
សុស្ដីអ្នកទាំងអស់គ្នាខ្ញុំឈ្មោះបញ្ញាដែលក្នុងមួយជានេះអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងសិក្សាអំពីបញ្ញាសិប្បនិម្មិតដែលហៅជាភាសាអង់គ្លេសថា Artificial Intelligence នៅក្នុងមេរៀនមួយនេះអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងសិក្សាទាំងផ្នែកទ្រឹស្ដីក៏ដូចជាការអនុវត្តផ្ទាល់ផងដែរអ្នកទាំងអស់គ្នាមិនចាំបាច់មានចំណេះដឹងទាក់ទងជាមួយនឹង Artificial Intelligence បញ្ញាសិប្បនិម្មិតក៏ដូចជា Coding បានទេអ្នកទាំងអស់គ្នាក៏អាចតាមទាន់នៅការអនុវត្តផ្ទាល់ជាមួយនឹងខ្ញុំបានផងដែរដូច្នេះដើម្បីកុំឲ្យខាតពេលវេលាយូរសូមចាប់ផ្ដើមអស់គ្នាសួស្តីទាំងអស់គ្នាស្វាគមន៍មកកាន់មេរៀនទី2របស់យើងដែលយើងនឹងនិយាយអំពី process នៃ AI agent របស់យើងអូខេអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ទី1របស់យើងគឺយើងចង់បង្កើតជា AI agent មួយដែលគោលបំណងរបស់យើងគឺយើងចង់បង្ហាញឲ្យឃើញអំពីរូបភាពដែលដាក់បញ្ចូលហ្នឹងថាជា unicorn ឬក៏ជា narwhal គោលដៅរបស់យើងគឺយើងចង់ឲ្យ AI agent របស់យើងហ្នឹងអាចមើលដឹងថាពេលយើងដាក់រូបភាពចូលទៅ agent របស់យើងហ្នឹងដំណើរការបន្តមកទៀតវានឹងអាចផ្ដល់ព័ត៌មានដល់យើងហើយអញ្ចឹងតបងបងអស់អ្នកទាំងអស់គ្នាត្រូវបង្កើតជាប្រភេទនៃសត្វទាំងពីរហ្នឹងសិនហ្នឹងហើយបន្តមកទៀតសូមអ្នកទាំងអស់គ្នាប្រមូលរូបភាពដែលមានសម្រាប់សត្វទាំងពីរហ្នឹងអញ្ចឹងយើងរើស10សម្រាប់ narwhal 10សម្រាប់ unicorn មកអញ្ចឹងពេលហ្នឹងយើងអាចដាក់ទៅក្នុង model របស់យើងនៅបែប model របស់យើងនឹងអាចដឹងពីប្រភេទទម្រង់រូបភាពហ្នឹងអញ្ចឹងយើងដាក់រូបភាពមួយផ្សេងទៀតហ្នឹងហើយដែលខុសពី20មិញអញ្ចឹងយើងដាក់រូបភាពចូលហើយពេលហ្នឹង model របស់យើងនឹងឲ្យជាលទ្ធផលមកយើងវិញថាអូខេវាជា narwhal ឬក៏វាជា unicorn ហ្នឹងហើយអញ្ចឹងលទ្ធផលរបស់វាគឺអាស្រ័យទៅលើរូបភាពដែលយើងបានដាក់មិញហ្នឹងហើយអញ្ចឹងនេះគឺជាឧទាហរណ៍មួយនៃប្រតិបត្តិការទាក់ទងជាមួយនឹង AI agent មួយយើងអញ្ចឹងយើងសម័យថាខ្លួនយើងជា robot ហ្នឹងហើយជា AI agent មួយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងសូមអ្នកនរគ្នាចំណាយពេល2នាទីដើម្បីគូររូបប្រភេទរូបឆ្កែផ្សេងហ្នឹងហើយឲ្យតែគ្នាយើងត្រប់ឃើញត្រប់ដឹងកន្លងមកអញ្ចឹងគូរទាំងអស់មកហ្នឹងហើយទៅតាមអស់ហ្នឹងអញ្ចឹងយើងគូរឲ្យបានច្រើនទម្រង់ណាទម្រង់មុខរបស់យើងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងអព័រមានដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាបានប្រមូលអំបញ្ញមិញដែលអ្នករស់បានគូអំបញ្ញមិញច្រើនរយៈពេល2នាទីហ្នឹងគឺជា data set របស់យើង data set របស់យើងហ្នឹងគឺមានសារៈសំខាន់មែនទែនព្រោះ data set វាវាថាដូចជាចំណេះដឹងហ្នឹងឯងដែលយើងដាក់បញ្ចូលទៅក្នុង AI agent របស់យើងអញ្ចឹងអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នាដូចជា AI agent មួយហ្នឹងឯងដែលត្រូវបានគេ test បានន័យថាគេដាក់រូបភាពចូលទៅក្នុង AI agent របស់អ្នកទាំងអស់គ្នាអញ្ចឹងអ្នកទាំងអស់គ្នានឹងធ្វើការផ្ដល់ជាព័ត៌មានមកវិញថារូបហ្នឹងជាឆ្កែឬក៏មិនមែនជាឆ្កែហ្នឹងហើយហើយចំណេះដឹងរបស់អ្នកទាំងអស់គ្នាគឺអាស្រ័យទៅលើទិន្នន័យដែលអ្នកទាំងអស់គ្នាដាក់បញ្ចូលអូខេនេះគឺជាចំណុចបន្ទាប់របស់យើងដែលតាក់ទងជាមួយនឹង machine learning អញ្ចឹងគេប្រមូលទិន្នន័យហើយប្រមូលទិន្នន័យដោយប្រើ sensor ហ្នឹងហើយបន្តមកទៀតយើងធ្វើការ program ទៅលើ agent របស់យើងហ្នឹងហើយតែ program ទៅលើ agent របស់យើងដើម្បីរកអីគេដែរអ្នកទាំងអស់គ្នាអូខេគឺរក pattern ណាហ្នឹងហើយ pattern នៅក្នុង data របស់យើងដើម្បីដឹងពីទម្រង់នៃទិន្នន័យរបស់យើងក្រោយពីរកទិន្នន័យហើយគឺអ្នកទាំងអស់គ្នាបានសម្រេចចិត្តផងហើយ make decision ហ្នឹងហើយដើម្បីចែកដាច់អំពីទម្រង់មុខមួយមួយហ្នឹងហើយឬក៏ប្រភេទនៃទិន្នន័យមួយមួយបន្តមកទៀតអ្នកទាំងអស់គ្នាអាច make action ហ្នឹងហើយ make action ថាតើអូខេយើងធ្វើការផ្ដល់ព័ត៌មានវិញថារូបនឹងជាឆ្កែឬក៏មិនមែនជាដាប់ហ្នឹងចឹងហ្នឹងគឺជា process នៃ AI agent ហ្នឹងហើយ machine learning ហ្នឹងគឺត្រូវបានប្រើប្រាស់ដើម្បីឲ្យធ្វើឲ្យ model ឬក៏ធ្វើឲ្យ agent របស់យើងហ្នឹង make better decision បានន័យថាធ្វើឲ្យ model របស់យើងហ្នឹងកាន់តែឆ្លាតហ្នឹងហើយធ្វើការសម្រេចចិត្តបានត្រឹមត្រូវច្រើនជាងមុនហ្នឹងហើយចឹងធ្វើម៉េចដើម្បីឲ្យត្រឹមត្រូវគឺយល់ថាយើងមានបច្ចេកទេសនៅក្នុងការយល់អំពីទិន្នន័យរបស់យើងហ្នឹងហើយចឹងវិធីសាស្ត្រហ្នឹងគេហៅថា machine learning អូខេអញ្ចឹងយើងធ្វើការហ្វឹកហាត់ហ្នឹងហើយយើងធ្វើការហ្វឹកហាត់ឬក៏យើងហៅជាភាសាអង់គ្លេសថា train ហ្នឹងហើយយើង train ទៅលើ model របស់យើងដោយប្រើប្រាស់ machine learning ដើម្បីរកនូវជំនួយនៅក្នុងការរក pattern ក្នុង data របស់យើងអញ្ចឹង process របស់យើងគឺយើងប្រើmachine learning ហ្នឹងក្នុងការ train model របស់យើងអញ្ចឹងពី train ហ្នឹងគឺយើងកំពុងតែរក pattern ក្នុង data របស់យើងហើយអញ្ចឹងពេលដែលយើងរករួចហើយយើងធ្វើការ test ទៅលើmodel ឬក៏ agent របស់យើងចំពោះដែលយើង test រួចហើយយើងបានចម្លើយហ្នឹងហើយអញ្ចឹងនឹងជាលទ្ធផលនៃ agent របស់យើងអូខេអញ្ចឹងការ train ទៅលើ agent របស់យើងដែលប្រើប្រាស់ machine learning ហ្នឹងវាហាក់ដូចជាយើងកំពុងតែបង្វឹកហ្នឹងហើយឆ្កែរបស់យើងអំពី trick ណាមួយអញ្ចឹងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងក្នុងការដែលយើង train លើកដំបូងអាចថាយើងមាន accuracy តិចហ្នឹងហើយអាចថាការដែលវាទាយត្រូវហ្នឹងគឺវាមានតិចហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងតម្រូវឲ្យយើងនឹង test ឲ្យបានច្រើនហ្នឹងហើយច្រើនដង train ឲ្យបានច្រើនដងអញ្ចឹងពេលដែលខុសយើងចាប់ដើមដាក់នៅ data ថ្មីហ្នឹងហើយ data បន្ថែមទៀតហ្នឹងហើយដើម្បី improve ឬក៏ពង្រឹងទៅលើ accuracy របស់ model របស់យើងរបស់ agent របស់យើងហ្នឹងហើយអញ្ចឹងឧទាហរណ៍ដូចជាយើងមាន agent មួយដែលយើងធ្វើការបញ្ជាក់ហ្នឹងហើយដើម្បីយើងបែងចែកថាតើយើងថតរូបហ្នឹងយើងថតរូបទៅលើរុក្ខជាតិហ្នឹងហើយអញ្ចឹងពេលហ្នឹងយើង agent របស់យើងគឺនឹងបង្ហាញប្រាប់យើងវិញថារូបហ្នឹងគឺជារុក្ខជាតិឬក៏មិនមែនហ្នឹងអញ្ចឹងតំបូងបង្អស់គឺយើងត្រូវដាក់ data ហ្នឹងឯងដាក់ទិន្នន័យចូលទៅក្នុង model របស់យើងសិនហ្នឹងហើយអញ្ចឹងយើងត្រូវរកទិន្នន័យរូបណាដែលជារុក្ខជាតិរូបណាដែលជាមិនមែនជារុក្ខជាតិហ្នឹងហើយបន្តមកទៀតយើងដាក់រូបហ្នឹងជាមួយនឹងការអនុវត្តនៅ machine learning ហ្នឹងហើយដើម្បីឲ្យ model របស់យើងអាច train បានហ្នឹងហើយអាច train បាន
chẳng phải là trend rồi hay nâng ấy bên nó một đời bởi dân ảnh dụng thật táo ở tùm rung rụp nâng nâng tùm rung rụp phép ná chỉ rụp chiếc tùm rung phép ná mình chỉ rụp chiếc nâng ấy chẳng phải là những tên lực thì muối nâng ấy những đạo rụp hiệp chỗ tớ nâng ấy chẳng phải là tập hồn màu thật cao xâm bấy phía rồi thật đại bà cọp nâng ấy đại một đời bởi dân bà cọp thá viết cái chiếc rụp chiếc nâng ấy chẳng phải là mình trâm trời thế nâng ấy ủi thôi những đạo rụp xô môi cơ bật nâng ấy đại chỗ tớ sắp tớ vì ở tôn trâm trời nâng ấy tôn trâm trời chẳng những thứ đại bất thay một tên này đã tôi chỉ muốn nó được chiết bất thay một tiết ai quạt nè từ lơ ai chân mà dưới nè ngay đặt tên này mà châu bất thay một tiết là mới ai quạt vô khả năng chấp bám ví tùm rồng mốc tùm rồng rụp hiệp rồi bỏ được chiết nè ngay chẳng phải để tới nè ngay chẳng phải nâng viên bằng hai confidence rate mà đi tha phi rồi nè ngay tại một đề bao dưới chưa chạy tha ở quay đại kia ba sầm lại chân nó cứ chiết nè ngay chẳng cái process cái đá lắm training nó cứ buổi testing nó cứ việc cả tháng chỉ sai call mùi nè ngay chỉ sai call mùi rồi hốt tôi tới nhưng mà là tập hợp với đại dương bình chất. Ok, chẳng dương cho một căn lùm hạt bỏ dương mũi là ngay tiệm tôn chỉ mũi nâng cao nằm bót là ngay tiệm tôn chỉ mũi nâng cao nằm AI agent mũi là ngay và thay tiệm là ngay chẳng dương nâng bằng cách AI agent mũi là vì nâng dương nâng AI agent bỏ dương cư nâng bằng hai nhỏ dương khớ thà ở đây đại dương này dây tôi có vì chỉ prophet positive vì chỉ prophet bây giờ đại đó à rắm với chủ miến được co à rắm thỏa mãn đá được co à rắm với chủ miến này ok chẳng chung khi làm bô mà á cứ dân thời phẩm mẫu vận động bây giờ sình á dân phẩm mẫu vận động bây giờ là bằng hai pi à rắm với chủ miến thỏa mãn tiết đọc bây giờ là bằng hai pi à rắm neutral này hay đọc bây giờ tiết cứ bằng hai pi à rắm với chủ miến này ok chẳng dân phẩm mẫu tình lấy dân bạn đặt món này thỏa mãn tiết cứ bây giờ đã rồi rồi háo dân chấp đám chơi từ lúc biết thật trend toàn mặt tiết cứ dân tệ một đời bởi dưới dân xã vay bị dục người vay bị dục nào mối đài vi ai than lý chỉ mối năng với chỉ miệng khác năng ấy cô mà chạy dân tới năng ấy từ tam ta bị dục nó cứ chưa bị dục thay quả tha bị nó cứ ai bị chôn kia mối chỉ muốn được cô vì mình bị khác năng ấy đài vì mình không bị dục bao giờ cho như vậy bị chôn tới dân chấp đám predict bằng hai những khơi dân bị ở rằm mà với chỉ miếng được cô ở rằm với chỉ miếng được cô ở rằm này neutral ok chẳng nếu cứ chịu thì họ mới đại dương nắng nắng ấy đại dương ăn khơi nhận tôn cho mỗi nắng process này AI agent mỗi nắng ấy chẳng những mấy thợ xem xe nhưng mà mình đại nhóm bạn đi học nắng ấy chẳng những bạn train nắng ấy nhận tôn cho mỗi nắng machine learning model mỗi nắng ấy rồi có machine learning agent nắng ấy nắng ấy chẳng chấp đam pi từ bộ mỏ cứ những bạn sắp xa thà ok agent cứ vì ai sense environment mà biết nắng ấy vì ai bị định mới pi bản thân chúng mình không biết đảm bảy và các chi creative action nè ngay đảm bảy đào sai bài hát rồi còn đảm bảy bằng pin cô một lòng làm mùi nè ngay chẳng đảm bảy gather info nè ngay đảm bảy bộ bộ mình hoàn cứ cái bằng machine learning đảm bảy thu ai đảm bảy trend từ lượng model bao giờ đảm bảy thu ai model bao giờ càng là chật tức là lấy đại dương đặt bạch trố khóc khóc khnía vì ai nó mà ai miến sạc một phép khóc khóc khnía vì ai nó mà miến ca sẩm lại chất khóc khóc khnía nè ngay chẳng ưu thơ tháp bao giờ trend model bao giờ bài này nè ngay đặt từng lấy trố chẳng một đời bởi dưới cô bị dụng tình này bạp nâng hay ca bị định nâng ca tu tì nâng cứ vì tập 8 tình này nên đã trộn được ngay chẳng ở bởi xâm bởi dưới trend chứ mùi nâng bởi dụng 30 nâng mà rồi 30 bởi dụng này là 30 bởi dụng chẳng bây giờ dưới tệ từ lưu một đời mùi nâng nâng dưới đạp bởi dụng mùi trộn tới nâng ấy chẳng là tập hòa bởi vì áo bạp 30 bởi dụng này vì tập 8 ở đây đại vì rình chạy nâng ấy tập hòa bởi dụng mang trend phần tác bởi dưỡng đặt 100 bởi dưỡng càng đặt trái chẳng là tập hóa có vì tập 8 100 bởi dưỡng này nâng này performance này model bởi dưỡng mũi mũi cứ vì ở sáy thì lưu chẳng hãy đăng là nền hiếp đặt bởi chỗ nâng ấy có data set để dưỡng đặt bởi chỗ nâng ấy hay vì ở sáy thì lưu machine learning algorithm bởi dưỡng đặt tác dưỡng đặt chỗ tới những trend đó với prao prao được biệp nà nâng này chẳng ở sổ màu vĩnh sản phẩm mini TP bởi dưỡng cứ dưỡng một bình bằng thám bình dụng bằng thám từ lừa process này agent bởi dưỡng nâng ấy làm bởi dưỡng đẳng thà ok agent bởi dưỡng cứ pra pra sensor làm bởi sense environment bởi dưỡng nâng environment bởi viết hai bởi tổng tiết cùng nón cứ làm bởi make creative action làm bởi bằng bình nữ cùng nón mặc luật nâng ấy cùng nón bỏ agent nâng ấy hai làm bởi collect data đó nó cứ kiểu para sensor nâng ấy hay kiểu unwatt từ lơ machine learning nâng ấy đảm bảy trend từ lơ model bao dương nâng ấy hay những trend hay những test nâng ấy những test hay bây giờ toàn mà là tập hợp tới những trend hay test thì vị trí cycle mũi rồi hỗ trợ tại dương mà là tập hợp mũi đá dương pinch chặt chẳng ở cuối này ở kia là bạn chưa rung trong session thứ pí dương được chụp kia là trong session bắt top đại dương đang với từ lưu project bao dưỡng tạo tôn chỉ mũi nắng image tạo tôn chỉ mũi nắng text tạo tôn chỉ mũi nắng sound chỉ đạo ông cũng chào.